Pachisoni cha gogo a gurupu atengani atilimbikitsa ndi mawu a Mulungu ndi abusa AC Kambiri amene akutumikira kumthawira CCAP. Koma asanadzuke iwowa, ndangofuna ndinene cholengeza chimodzi ichi, kuti tonse adzukulu atengani tikakumane kusiwa zonsezi zikatha. Adzukulu tonse atengani, tikukamba za ana awana achimwene wawo, azichimwene wawo ayiwowa, ana awana azichemwali wawo, tonse amene ndife adzukulu tikumane kusiwa. Pali zoti tikambirane ziwiri zitatu. Amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, tsopano ndidzutse abusa AC Kambiri amene atumikire kuno kumanda. Ndikuthokozeni mwapadera inu a mission, a New Mission Church, kudzichepetsa kwanu kuti pokhala ndi atumiki ochulukirapo tikhoza kugawana ntchito. Kudzichepetsa kumeneku, Mulungu akudalitseni. Koma pakali pano tiyafunse abusa Kambiri. Mwina mmangoti kodi Kambiri amene wangati amfanana mayina kanchani? M'bale wa mbusa uno wayimirira ameni. Akambiri osamfanana mayina, koma ni wana wokambiri. Pawena khoza mati ah, wangufanana mayina chachi. Ayi, chibwere mkumtsitsi nthawi komwe sinyema, koma pachizimangofanana suku chachi. Poyambirira ndipereke pepani kwa asinyo chief amwanza. Pepani kwambiri kuti mwaluza mmodzi wa akuluakulu anu amene mmadalira, amene ndi agogo wathu. Mafumu ena nonse, pepani kwambiri. MP akapha mtengo, pepani. Pepani ampingo, pepani abale wanga nonse, banja la atengani. Kondedwa akumpingo akuti aluza mkhristu wawo, a MP aluza mmodzi mwawo wathandizira pa nkhani za chitukuko, ndipo afumu aluzanso iwo amene amawathandizira pena ndi pena. Koma ife taluza agogo wathu. Mwina kumadera wena wakhoza opezekanso wena, koma kwa ife zatha basi. Agogo tinali nawo ndi amene wapita. Ndikumbuka masiku adzana ndidayimanso pompano tikuyika malume, ndimati sindingathe kukwanitsa, Ambuye, kuti tikhoza kupereka mawu a Mulungu, koma nditani, nditerobe chifukwa choti mwandilimbikitsa. Taonani leronso tikuperekeza agogo motere. Pa chisoni cha agogo wanga amene ine mdzukulu wawo ndikuyima pano kuti ndipereke mawu kwa inu, mawu ake achokera pa Genesis 39 ndime yake ya namba 7 mpaka ndime ya namba 12. Mawu a Mulungu akuti, patapita nthawi mkazi wa mbuye wake anayamba kusilira Yosefe nati, "Bwanji ugone nane?" Koma iye anakana nawauza kuti, "Inu mukuona kuti mbuye wanga sadandaula ndi kena kalikonse m'nyumba muno, ndipo chawo chilichonse anachiyika m'manja mwanga, motero kuti palibe wina wamkulu kuposa ine m'nyumba muno, ndipo palibe chilichonse chimene mbuye wanga sanachipereke kwa ine kupatula inuyo, chifukwa ndinu mkazi wake. Tsono ndingachite bwanji choyipa choterechi ndi kuchimwira Mulungu?" Ndipo ngakhale kuti iye anayankhula mawu omwewa ndi Yosefe tsiku ndi tsiku, Yosefe sanalole kugona naye, ngakhale kukhala naye pafupi. Tsiku lina Yosefe analowa mnyumbamo kukagwira ntchito zake, ndipo munalibe wina aliyense wa ntchito mnyumbamo. Mkazi uja anamugwira mkanjo wa Yosefe nati, "Tiye ugone nane." Koma Yosefe anasiya mkanjo wake m'manja mwa mkaziyo nathawira kunja kwa nyumba. Mulungu wabwino ndi wamkulu, amene adziwa kudalitsa, adalitse kulenga mawu ake. Kudala munthuyo akumva mawu a Mulungu ndi kuwasunga ndi kuwachita. Amen. Tipemphere. Zimakhala zovuta, Mulungu, kuti pamene misonzi ikutsika, mu nthawi yomwe yonse tigwire ntchito imene Mulungu munatituma tipereke kwa anthu awa. Mwa mphamvu zanga ngati mwana wanu, ngati munthu, izondisautsa. Ndidalira mphamvu zanu kuti mukhoza kuperekabe mawu anu kudzera mwa ine ku gulu lonseli. Ndikupemphera, Mulungu wokhulupirika, kuti monga ndalimba mtima chotere kuti pamaliro agogo ndikhoza kutenga mawu anu ndi kuwapereka, Yehova, chulukitsani chisomo chanu chimene chipangitse bambo uyu amatambayi kuti apulumuke. Chulukitsani chisomo, Mulungu, kuti mayi uyu wokonda nyanga, wokonda kutamba, akhoza kupulumutsidwa. Chulukitsani chisomo, Chauta, kuti hule ili likhoza kulapa. Iloli ndi mtengatenga ndi mtokoma. Chulukitsani chisomo kuti akhoza kulapa. Ambuye, pamene ndidzapereka mawu anuwa, chulukitsani chisomo kuti bambo wokonda azimayi uyu, bambo wonyenganyenga, bambo wankhanza, amazunza akazi wake, amve mawu anuwa anabwera kwa inu. Ambuye, chulukitsani chisomo kuti osuta fodya awa akhoza kulapa. Awa atsala pang'ono kudirizika mkachasu, chulukitsani chisomo kuti akhoza kubwera kwa inu. Mulungu wanga, chitani izi mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Mawu a Mulungu amene tawerengawa, tiphunzira chinthu ichi chonena kuti, kodi wena akakupemphani kuti muchite zoyipa, mumayankha bwanji? Akakufunsani munthu, "Tiye tizitamba," inu mumayankha kuti ya? "Tiye tikamwe mowa," mmatinji? Akudziwa kale muli pa banja, akubwera kudzakufunsirani, "Hey mayi, hey, tema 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 tema," mmayankha kuti chani? Akudziwa kale ndinu bambo pa banja, amabwera kudza ku ndalipisa mkolimoni, chikondi chili kumanja basi, upatseni kamoni nkuma kukalani kalani manja, kukalani kalani, inu mmalichani? Zikamanja mmalichani? Mmalichani? Haleluya! Tandimvetsani, anthu ambiri akachita kuputidwa dala, tchimo sapewa. Amati udzu wamera chani kodi? Mkhola. Moti ambiri pano amene ali mmachimo ochuluka, kuwafunsa mati, "Vuto sine, adaniyamba okha. Ngankadatani?" Adangoyendera mwambi wa nkhuku imene imatika pana chiwala, imakadyera kutali kuti wena asakangane nayo, nzoachita wena. Tandimvetsani, koma si onse amene amachita mchitidwe umenewu. Baibulo alipatsa chitsanzo cha Yosefe amene adatengedwa ukapolo ku Igupto. Ali kumeneko nkumagwira ntchito zake, chisomo cha Mbuye chidali pa iye. Mkazi wa bwana adadyera maso pa Yosefe nkuchita kumpemphako. Munthu wamayi kupempha kamnyamata akuti, "Ugone ndine." Mtangofunsa azibambo senu pano kuti akazi abwana wanu akupempha mkoni monga anachita ndi Yosefe, mkakana ino? Mkakana? Dovu lake limeneli mukadakana? Koma Yosefe adakana. Ameni. Ndikayika ngati azibambo alero akhoza panga zimenezi. Wena kale, "Hey, male male male, sapatse pamanja, sapatse pamanja." Koma Yosefe adakana. Mbewu yonga ngati moyo wa Yosefe, mbewu yosowa pakati pathu, kuchita kumuyambayamba, koma iye anali kodi? Adakana. Inunso mmatero kodi? Okondedwa, zinthu izi tatiyeni tiphunzirepo. 1, iwo amene Amakwanitsa kuthawa tchimo monga Yosefe adachitira ndi iwo amene amadziwa Mulungu. Ameni. Yosefe akuti, bwana wanga adandipatsa zonse, koma pa iwe sadandipatsa ulamuliro, chifukwa iweyo ndi mkazi wake. Ndidzachita choyipa ichi bwanji kuchimwira nda Mulungu? Ndimati nkambe nanu, mukamachita choyipa chija chimakhala ndi zowawa ziwiri. 1, mumachimwira munthu mnzanu, komanso machimwira ndani kodi? Mulungu. Ah, abusa, nichimwira munthu mnzanga bwanji oti fodya mmasula ndekha? Ino kodi munthu amene amasula fodya fungo lake limakhala ngati perfume? Anzake oyandikizana nawo amavutika ndi fungo zosawakhudza. Tsono nthawi zambiri zosula fodyaso ngamawala amakasulira kumphepo, atukhaulitsa osasulawa kwazunza ndithu. Ndimati ndinene ine pano kwa onse oledzera, amati akati amwe mowa amavutika okha? Ayi. Kandalama kamene akadagula ndiwo na amadya pakhomopo amakamwera mowa, wanakumazunzika. Ndipo samati akati aledzera, bambo wabwinobwino otenga buluku kuyika pa phewa ndi kumayenda, akazi wake amati chiyani akakuona ni mwadzikodzera? Amati chiyani? Nanga wana mudabereka amati chani? Mtima wawo matani kodi? Umapweteka. Inu kaya chemwali umambereka wana muli pakhomo lomanu kuja, ndinu chipsinjo. Tapenya kuno, ndiwe chipsinjo kwambiri, ndiwe chipsinjo kwambiri. Amayi wako adalera iwe, iwe ugwira ntchito zachifundo zomangolola bambo ozingo osakanako kumabereka wana, wana mbwerekete pakhomo la amayi wako, ndiwe chipsinjo. Wana mbwerekete tiwana tosakukuti akakaoneka ngati kamburundi, akaoneka ngati kachiri. Wana mbwerekete udakatenga kuli zimenezi? Ndeni ndi abale azungu akukoza misewu ati wana ti machina mululu upezeka muso wina wamtali, wina wafupi, wakuda, woyera, sukhala bwanji? Ndiwe chipsinjo. Machitachita ako ukabwereketsena atani kodi? Achete. Ndikuyankhula ndi azibambo ena panopa, amati, ayi, ine ndi D7 katapira mashini, mkazi mmodzi sandikwana. Koma chimwene, mukati mwanokoka inuyo, amene akakudikeni ku chipatala ndi amayi omwe aja. Ndimati ndikuwuzeni, mukapeza tsoka, chitsiru chilichonse chili mkwawo, chili mkwawo kumadzazunzitsa wena aja. Ndimati nkapita nonse amene mwachitubwera anga ine kuno kusikuti mkumudzi chabe timawala kutauni kuja, timatama timatama, mukadzanokoka mudzibwera kunoku kudzazunzitsa amalume achete, simuwathandiza koso leroli. Koma mukati mwadwala, ite kukumudzi, kumudzi pese polima poti watha, poti wachakatika, mudzazunzitsa wena osani kuti osalakwa. Chamba chosuta wekha kuja kuchipatala cha misala kwakhala zibale wanu. Tamvetserani, koma munthu wina aliyense amene watsimikiza mtima kutsata Ambuye amathawa zimenezi. Vuto namba 2 ndili, munthu ukachimwa umachimwa sanani kodi? Mulungu. Ndipo Yehova amatha kukantha, ichi dziwani. Now, kwa iwo amene Mulungu samudziwa, amakhala ndi moyo anga chiweto, mawayawaya, nzeru alibe, nzeru alibe. Wotelewa kalikonse amandira mwambe uli yagwa mbali chali kodi ndiwo kali nchiyabwe, ndiwobe, ndiwobe ndi aja nyama nthelera amaphatikiza ati ziko zonse zikupita mimba imodzi ngati tani, sadziwa kusiyanitsa machitidwe. That's why mupeza kuti bambo wina amasiya mkazi wake oneka bwino ndikukhala mpaka chibwenzi ndi winanso kumati, ngati amafera maonekedwe ooneka bwino na akazi akewa uku akafuna konji uku. Ayi, sangathe kusiyanitsa, nanga atani? Okondedwa, ndimati ndinene pano, azimayi onga ngati mkazi wa Potifara wochita kuzisaka ndambiri, ndambiri wokhumbira wamuna wana wake. Ndivomerezane nanu, alipo azibambo wena amene amavutika amoyo wachisika, amasauka akamaona azimayi ori kumaliro kuno basi kuti basi yakhala pale ikangana basi yangana kumbali, yangana yangana kumbali, kusauka kwambiri, kusauka kwambiri. Oterewa alipo, komanso azimayiso adali kuti aliponso amene amenera mwambi wakuti mpira ndikutati kodi kumaka alipo. Fata azibambo wena amati mzimayi akati adutsa mfumu, koma una kuti wambonyambira milomo, nyambira milomo, wakanika kumuzindikira ba mzimayi abwera uku, koma wadutsa ndi kuyang'ana kwambiri kumbuyo osindika kuchani. Ichi nchisika, tivomere. Komanso azimayi ochita kudzipereka alipo, chofuna chawo ndalama basi alipo, odzipere chokonoka kale, chokonoka kale. Injini zomasulamasula zilikonso, zikufuna wina apite naye. Ndani akhoza kuthawa? Ndiye kaya akumudziwa Mulungu. Amene amene amadzikumbutsa, awa sakazi wanga, awa ndi awena, akazi anga ndili nawo. Funso langa kwa azibambo, mmadzikumbutsanso? Namba 2, okondedwa mvetserani, iwo amene amakwanitsa kuthawa tchimo ndi wanthu amene mtima wawo udatsimikizika kuti kuyaluka ndi yaluke, bola nditsate chilungamo. Ameni. Yosefe sadafune kusangalatsa wanthu ayi, iyeyo adathawa. Okondedwa, bambo amene wathawa mzimayi, mayina amene tingapupatse nonyoza, adakhomera kudowa, adagwa mumpapaya, moyo wawo ndi wochiyoyima, zambiri zalikunena, tikozotchula, tikozotchula zochuluka, koma wachitachi, wachitachi chipulumutso. Ameni. Kulolera kuyaluka, bola atani kodi ubale wake ndi Mulungu usathawe. Inunso mmatero kodi? Mukamaona azibambo ambiri akuwapatira mabaibulo ndi kumathawa tchimo, akudziwa chimene akuchita. Aleluya. Koma ambiri akufera ushasha. Adalipo twapa mashasha, mudadirizika, adankupatsani mimba nkukusiyani, chocha choliku kudatha lero malonda akanika kuyenda pa msika, zidavuta. Ushasha umapweteketsa. Alipo ambiri okondedwa amene afera ushasha, kufera uno. Vuto ndili ukafuna kuti uchite zoti anthu akudziwe, zotsatira za zimene wachitazo sizipeza chigulu, zimadzakupeza wekha. Pamenepo ndiwo umadzadziwa kuti khobwe si nyemba, zimangofananso. Pamenepo, pamenepo gulu limapusitsa. Yosefe adadziwa, ine nkakakamira izizi zindivu. Ndimati ndikambe, alipo wena ndi auzimu amati, ayi, ife tidafa kuthupi. Yosefe adali wauzimu, koma adadziwa kuti nkakhazike panopa zilani kodizi zindivuta, adathawa. Nanga iwe ndiwe mzimayi, mamuna umuno wake akufunsirafusira, basi iwe utokoza basi, mwatero kodi, kodi mwatero, mwatero, sizitheka, sizitheka. Amene sakufuna kuchita chinthu amaoneka. Ameni. Amakhala ndi moyo wa serious, wokana amadziwika, koma ovomeranso onani kodi amadziwika. Tinene pano kuti ngati mukuchita zina zolakwika mbali ina, kuti chiganizo chanu mukadafuna kukana, mudatani kodi? Mukadakana. Ine ndimati, kodi amiralano pali wina wake amadatenga chibonga kumati, ayi, tenga mirala, tenga mirala, tenga mirala? Aa, kusankha kwanu inunso kuti mulole, kusankha kwanu. Mmachita kudziwa kuti ndikalola ineyo ndikuti akazi awo aja azikhaula chifukwa mkulu azitinamiza, ndiye ndasankha kuti tinkhaulitsire limodzi. Kusankha kwanu, kusankha kwanu. Okondedwa, izizi zili paliponse. Ngati wanthu akuononga chuma cha dziko, akuchita kusankha. Nayankhula mawu padzano nena kuti tsitsi la sabwe sasunga tsumba, zimaswanaso. Nde ngati mudzapeza kuti wina tsitsi la sabwelo sadamete, ndekuti akufunanso sabwezo zikhaleponso. Tumvana kaya? Nde sabwe zikaoneka nkumadabwaso ngati vuto njiya tsumba wasiya lija, sabwe ndizi lero. Tamvetserani, ngati mukufuna kukana zoyipa, tengani mmene Yosefe adachitira kuthawa. Zina zimafunika phazi thandize, phazi thandize, zikuthandizani. Ndiponso ena atokondedwa akupweteka chifukwa ati anthu awo atame, ife ndife do tidazolowera. Mtsinje wati nkanena umathera musimenezi. Adalipo Samson chibawunsa chibwene kamzimayi kadamutchula nkhongono. Ndikambe apa ndino azibambo ambiri apa ooneka okwiya kwambiri zedi magalagaza, koma mumapusa kumahule, kupusa kumahule. Mahule tidzigamatano makashakasha kuona ni ndalama mashasha kumutsi, koma kumahule makapeni makapeni kusankha kuvuta kunyumba wakhala kape koyenda zochitika zisankho zolakwika. Koma kondani mati nene choyipa china chilichonse ngati ukufuna unene mauli ayi zimatani kodi zimatheka. Mawu ena achizungu amati sitingaletse kuti mbalame iwulukire pamutu pathupa, koma tikhoza kuletsa kuti mbalame imange chisa pamutu. Amen. Ngati zoyipa zikuchitika inuyo pa moyo wanu kumavomereza vuto line ndani kodi ndinuyo mwavomereza. Chomaliza ndichi, Yosefe adalolera kuti pakuthawa panga ndikhoza kukumana ndi zowawa, nkwabwino ndikumana ndi zowawa bola choyipa nsachite. Amene kameneka kamene anthu ambiri akukanika kuchita. Anthu ambiri akutsatabe amadulira kuti apewe zotani kodi zoyipa, kukanika kugonako ndi njala kuti chigololo asachite, kukanika kudyera soya pieces kuti nyama ayi asadye chigololo asachite. Ayi kukanika ayi nidyebe sombazi ndiye nchite chigololo sizizomuneneperazo kuti mwayerera zomwezo zochita kulanda kwa wina, kukanika kupirira. Okunena mvetserani, iye amene safuna kuchita zoyipa avomere kuti ngati pena ndingapanikizike zitero bola choyipa ndisachite. Inunso mmatero mametedwe ena awatu angati ambuzi pena tatonde chati alifuneko mashasha alifuneko madolo. Ukanika kupirira kuti ayi ine tivomere ndine wakuno kusalima tivomereze ndili kumudzi. Ukanika ndicho umene akupita ngati auchena ali ngati mashasha akondedwa muvutikirani. Ndimati ndingolengeza chemwali ndinunako kuno kwathu kusalima zikoko mudaziyamba zodziyeretsazi ndi ngozi pene zimabeba muli ndalama, koma moyo wakumalawi ngwakuti pena ndalama zipezeka pena zimatani kodi tsono nkhope zomwezi zimakhala ngachibwete ndi vuto mukuliyambani zina kumavomereza kumavomera ngati simupirira zikupangitsani kuti muchite choyipa. Yosefe adathawa mpaka tikadawerenga mmusimo akuti adamunamizira mpaka adakapezeka mundende, amakalowa mundende nkumazunzika, koma pasi pa mtima akudziwa choyipa sindachita. Okoneda ukadziwa kuti sudachita choyipa ngakhale umaona ndi vuto umakhala ndi mtendere wa mumtima. Amen. Umakhala mtendere wa mumtima. Chifukwa ndimati ndilengeze pano si onse amene akuzunzika kuti adalakwadi ayi, ena akuzunzika chifukwa cha nkhanza za anthu ena. Ena tumulipo mabanja anu sali bwino, oweruza adapeza kuti vuto nda amayiwo nde vuto, koma chilungamo chake vuto si amayiwo ayi, hule ndi bamboyo popi weniweni popi weniweni. Koma poti mwina ali mkandalamako mawu ake adapangitsa anthu onse avomereza olakwa ndani kodi enanso ilipo yazibambo wena kamba kadiya ndalama mukwereketsa wana kumabanja nkhani simudafe kuti ayi olakwa mwangayi malume olakwa mwangayi cholinga kuti akupatse kuti ya buledi kuzerezeka. Tamvetsera choonadi chimamasula, koma lufundo ya zonse nkuti amene akhala mwa Yesu akhoza kupewa choyipa. Ameni. Akhoza kuletsa tchimo ngakhale zingabwere ngati mwayi, akhoza kukana mowa wokuguliragulira wina kachasu mphunzi za gaga zokuguliragulira wina ukhoza kukana kuti ine zizi ayi. Ameni. Foni yokupatsako wina ukhoza kukana ine zizi ayi. Wina ukupangira chinyanga ichi chinyanga ichi ndi mashini chimene chichi ukhoza kukana ine zimenezo ayi. Chinjoka ichi chinjoka chisika wa ndalama zana wakutenga chimenechi chisenda wana ukhoza kukana ayi ine zimenezi ayi. Adakatiru atiye andiloleze kutaka mbiri yambani kusecha anthu oti one zili mmatumba wena akhoza kuthawa pano zili mtumba mwawo sindizo ayi. Mwafufuza tazipeza kuti adanamiza ndi wina. Chondiseketsa ndi ichi, Kwambiri amene amakhala ndi nyanga chimazimatere amatha kugwira ntchito bwinobwino nkupeza 2 million yopeza kamba kolima, ndiye kumabwera wina akuti tsono ndalama pepezazi zimafuna kusamalira nili mchinjoka ichi kuti zichuluke. Ndiye umatenga 2 million yako yopanda mangawa, yopanda malamulo, nkumpatsa kadye iyo, nkupatsa chinjoka cha malamulo mbwerekete, chikamabwera chikuza utavula, chikamabwera chikuza zambiri zochitika. Adadziwetsa okha m'mavuto chifukwa chakususuka. Sadaletse ayi, sadaletse. Ndikamba inezitu maona ena akhumata ali nacho chiwaka ndikotaya, chiwaka ndikota ali nacho. Mwina ndisadapite tionana, tipemphererana, Ambuye akuthandizeni. Akawazi ni mavuto amene ena ali mavuto amene adawalowetsamo ndi anzawo, chifukwa padzana adavomera, sadakane. Nkhani zakubawo zaondetsa. Ino azimayi, mukamaona azibambowo onse sikuti onse ngonenepa. Aa, wena avala mabuluku awiri, ukozere ukasintha kumene uvala mabuluku ulentha koseko wakozera ukasintha, chifukwa akachoka pano sapite kwa akazi ang'ono ayi, apite kwa akazi akweneweni. Umphawi zidayambika bwanji? Kubawo sadaletse. Okondedwa, mukakhala ndi Yesu lero, Yesu amatenga ulamuliro wa mtima wanu, amabwezeretsa mphamvu zakuletsa tchimo. Amene pachoyipa mune ulizani ayi, phunzirani kunena ayi pamene mukhala mwa Yesu. Ambuye akudalitseni. Amene. Tipemphere. Ngakhale ndi pachisoni, Ambuye, ndayesetsa kupereka mawu anu, ndayesetsa Ambuye kupereka choonadi chanu kwa anthuwa. Ndikupemphera pamene Yesu mutenga ulamuliro mitima yawo, pamenepo ayambepo kunena mawu akuti ayi kutchimo. Ambuye, bambo uyu amakanika kunena kuti ayi kutchimo la chigololo. Alilipa ali mtizibwezi tiwana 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 awa amauza tiwana ati tizimutchula dzina lake loyamwira, akuti azifanana zochita amenewa. Bwezi ali patali, koma kukanika kuletsa tchimo. Awa bwezi ali patali, Ambuye, koma adakanika kunena ayi kungongole zawadiliza atu awa. Alilipa, Ambuye, kubwera kuno sakadabwera nkumaliro, koma iwowa chifukwa china chobwera kuno nkuthawa ngongolezo. Awawa adakanika kunena mawu akuti ayi, lero zawavuta. Ambuye, tikupemphera amasuleni, Yesu apeze mtendere. Yehova, akadakana chemwaliwa banja lawo bwezi lilipobe, koma adalola wantchito chemwaliwa. Si awa adabwerako ku banja, ali kumudzi kuno. Awa atabwera kumene amakana kudya, adazolowera amachita kumwera. Awa tinavuta. Mbuye, apulumutseni, chatsala ndi chipulumutso chanu chokha. Mbuye Mulungu wathu, ngati simwathandiza pali vuto. Awa bwezi ali pa ntchito tu Mulungu, koma adavomera kuba nawo ndalama. Awawa lero adachotsa ntchito. Si awa avala silipasi zosiyana, si awa zinthu zidavuta. Adali bwana atu munthu uyu. Ambuye, mpulumutseni, namphunzitsa ayimebe ndinu kuti akhoza kwatsopano. Awa ndi atsala pang'ono kugwidwa. Awawa akawagwira awodzawatikira, chifukwa amanyenga mkazi wanu wake, zakuti mwini mwa mkazi uja ndi nkhalamu sadziwa. Adzatikiratu awa. Mbuye, apulumutseni, apulumutseni Mulungu, kuti akhoza kukhala ndinu, kuti kuyamba kwa lero ayambe kunena mawu akuti ayi. Kulani tichepa, Ambuye Mulungu wathu, mwa Yesu Khristu, amen.